Salkisa Sagano Debakrishna Tripura ni mangpli Tripri khorang phonokmani boni bukha eba khaklap somsawoi yakung tei sak duna chengmani kok no rege kok disano Tripura Presbyterian Church Bara Bandhu Motha yak phologi biskango phaibono chubamani mangpli mankha Karbook Amchoi ni Bara Bandhu Motha ni lukurok poila sakang Debakrishna Tripura ni nogo thangai bahai khlai bemar mai tui rok sawai deman a kogrong no sungui thai malai mani yagulo paithago Bara Bandhu Motha ni lukurok Debakrishna Tripura ni bagai sak hamai basana bagai suri chanai tei boni bagai suri tongnani bagai kokruwi paithago Debakrishna Tripura no jani je mansak chamu ni bisingtui khanglai Mothani simin rang kisa naharei tei jani je mansak jora rang kholai chubachu khlai mani mangpli jeng nokha apti hai khlai no tei kwbangma Motha wngthang khagnang lukurok nobo Tripuri khorang kobokna musungo khairogoi je sukmansak takhuk Debakrishna Tripura no chubachu khlaiyani bagai Tripuri khorang kobogo norak naitongo Tripuri khorang ni mangpli committee ni phakiono so bisa thamaga ge hamano hinai sung khlai mani hatini bagai halai ini Christian takuk bagai sung sini chairman sini satu ha takuk no handang lagi sebasu hulai tongdi Arab nai, apa kasar cuma, karena tiada sing tini kali mana mo, mulai sekarang ini kita bawa ha, ini bawa semua ha, balik ke sumber kalai saga, itu ke kai le, sumber kan kiri, mata kai tu sih, besar ni, aku ni mall. Sungsarnya morle, sungsi itu kisu sungsarnya ongo, gam hamia, kisu sungsarnya ongo. Sungsarnya itu kai puna sung ujarana sung lornan inang nai, sung silalah mo. Ay sini takut, jam kesana bang saya sana musuh mo tawana di, wana sana kuno keroi, jeng bakai tersi. Sama no anggam kuno situ mo. Himana semana, kalau ini ya kita bakal sama karak kaitan di, warna sekre, warna kuno, warna kuno lap kere, baru sih kotik kaya nai, harus saya agak kaya nai. Kalau ini biru robo, ini sih kah banyak gay, jadi tambah, agak jadi gampang jadi tambah, saya tambah cai tangdi, warna ini kere, वो संसार ini kisah gampang jadi kisah umum, tidak paham. Sudah mana? Alai jangan mansak katanya aku sulai tong di, macam sekarang baat kan sekarang sulai tong di, semua kalau gua wanso kayak itu, semua sulai tong, ini bagai, bisa kan kita nak di tong yang aku nanga, baik tong di ini nama sana semua, bagai wanso kita kere, kalau katong di, katong lobo tong di, katong sulai tong di, ini yang sana semua. Takuk ini sini takuk Debakrishna Tripura sini Karbook area nismin bukrospai ongo kaisa lai bini sakhami ang mani prai 2 mas ro kaja hini sing khana ha ebapung sing khaini hinlai bakha chonglai pupung phaimaya gangma tongo lai tinna sing jora loklai Motha committee bai sing Bara Bandhu Motha nismin sing committee pass khlailai sing takuk Debakrishna ni hamiano nanya bagai sing kok sablai ha oboni bisingtui tini Robibar sal jora sing jora manlai ha lai tini sing iri phayai bini nukung phayai bubai bini nukung bini burui basa bini bomarok bai sing manlai man ha bari kin khaksang ha kaitor singno jora gamruman bisingti sing manlai ha lai sing kaitor bari kin khaksang go bahai ke sini elamba kathara tong mane ko sokhaye norok kising norok hamjak laidi subak laidi mane ko sokhaine tini sung elamba kathana goi sung tini phele mane
ha lekin kaksang ha kaitun samung isisa matak manin bagai lai iro sung phaimani loge mongsa sugya sung lai isisa bini samung rok jeta ni phol phokra hindi biskut rok jeta sini je sugmani no tei aro sini bising rang paisa kisa khaklai sung je suksak sini boro bondu para Motha munggai sung kisa ya parha belai khena hambai Tripura khorang nai tong nai ta hukte bukuk sono sini channel tabu bonnorok subscribe khlaya khong khang ke dakti no subscribe khlai di jot nse sekang video norok nugna bagai aboni bagi ta ma khlai video ni tolaw norok nugo yagra phai sing subscribe ni suija kasak khlai abona click khlai di click khlai mani loge no kaisa bell hai khlai nugjagana nukjaka a bell click khlai re click khlai re kha ke sung video upload khlai mani loge no norok video nugana joton sai sekang nugana aboni bagai belakano hambai nai tong di